Ken, phat chomkhat bou inei tauvin na. Tuni a chaina mai te, jing lai te. Umna da mo na jing la pi, tahsan talou ya. Abit a kichai le tuni ha chai de ta ya na. Chen, ken, jana isei banu, זכות ללימוד תהיה לעילוי נשמת נועם בן רחל. Chule Ishai Laham ben Abraham, Shlomo Lungdim ben Abraham, Zion Laham ben Abraham, chule Hana bat Abraham, Sarah bat Abraham. Koina su koina? Senior. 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 Senior, senior. Senior. Koina senior? Okay, lo na, senior ben Abraham. Ken. Jani chan a ina vet nauva chu, pamtile Rapa in, Gehinnom a kona kihuhdoh na etsa, pamtile mitzvot jap khat, pamtile segula mi khat Gehinnom a kona na ahuhdoh thei ding. Mitzvah jap khat um hi a, hiche mitzvah na chu thum in isei tauva, akhat na chu ahile, akhat na chu ipi na vet uva mi ta ahile, Kiryat Shema, ahi ding bang mi khat dikduk a asei hi, ani na hi ahile, Sabbath nikho seuda thum tah man chungchang hi athumna hi ahile, mihing chunga hahsatna genthei ho mi khat in na, kipah tah a kisana hi ahile chun, hiche ho chun ipi ham tile mi khat in ipe, hiche thil thum a chun, Gehinnom a kona mi khat huhdoh thei, ti chungchang hi sei uva na. Tua hi alina ve leu hen. Alina hi ahile, a chu tzedakah hi. Tzedakah na, Chazal hon ipi sei ham tile, צדקה תציל ממוות atiu na. As Gemara Masechet Beitza Chazal hon ta su. אמר רבי נתן בר אבא, אמר רב. עתירי בבל יורדי גיהינום הם. פירש רש"י, יורדי גיהינום הם, שאינם מרחמים לעשות צדקה. As Babel mun a ipi ham iti ahile mi khat עתירי בבל kiti, kivutsa khat um hiu. Amaho chu Gehinnom a lut diu hita, Gehinnom a lut diu hita, Gemara in asei hi. Rashi in ipi a Gehinnom a lut diu ham iti ahile, ahi chu tzedakah apeh nom lou ahi ti. Hia chu tzedakah apeh nom lou hi, va chu Gehinnom a lut diu. Chakona chu ipi Rapa in ipi sei ham iti ahile, mi khat tzedakah apeh ahile chun, hia tu khat chu tzedakah kiti ipi ham ti thil len tah ahi na. Tian chu leiset a ipi ham tile, sum le pai a mitzvah bol theina pa chu, i sum le pai ho, mitzvah haidoh thei chu ipi ham tile tzedakah hi. Mi khat in tzedakah apeh ahile chun, Chazal hon asei nauva chu ipi ham tile, צדקה תציל ממוות atiu. Tua Gehinnom pa chom koidoh leu hen na. Chu leiset a ipi ham iti ahile, mi khat thina a kona huhdoh ding. Hita chu ipi ham tile Gemara na, Baba Batra, ta chu Gemara in, hia chu צדקה תציל ממוות ati. Thina a kona mi huhdoh ding. Hia chu derech agav, hia chu khat in ipi sei ham iti ahile, tua i lekhabu theng ho a kijihna chu, hol na che ding tile na, na che masang tzedakah pe in atiu. Tan chu, na potdoh ding a chu, na chena a ipi na to ding het lou hi. Tzedakah in tha nei a mi khat thina a kona huhdoh thei a chu, chas v'shalom, hiche mipa chu lampi a chena chu thina to ding kha hung lei pe. A che masang tzedakah pe ahile chun, a tzedakah pan mi huhdoh thei hi na. Hia chu tzedakah in ipi ham tile, tha nei hi mi khat, chu leiset a thina huhdoh thei, abana ahile, Gehinnom a kona jong, mi khat ahuhdoh thei hi. Nia khat ipi ham tile, tuni isei chai lou ahile phat neilou dan, nia khat kikinsah diu leu hen na. Angana ipi ham tile Bikur Cholim, ipi ham tile damlou vet chungchang hi. Mi khat in damlou vet ahi ahile, hiche mipa chu ipi Gehinnom a kona kihuhdoh ding tiu. As Gemara Masechet Nedarim a kisei hi. אמר רב, כל המבקר את החולה, ניצל מדינה של גיהינום. Hita chu Rav in ipi, Gemara Masechet Nedarim a ta chu sei hi koi le, mi khat in damlou vet ahi ahile chun, a mipa chu Gehinnom a kona kihuhdoh ding tiu. Hia chu, tulai, leiset a mit vet na ga ve leu hen, tua lekhabu theng a kisei kit na chu, mi khat damlou na ga vet na ahile, a damlou pa ipi ham tile na, dam theina na pe ahi ti. Hia chu teva adam a chu ipi ham tile mi khat in damlou khat, seimo te mi khat damlou tau te na. Koima na ga vil lou ahile. A vil lou a chu thina dammona serious che mai thei chu. Ama min hung vil so so ahile na. Ipi ham tile na khama ipi ham tile na kilhamuna khat nei pi thei a dam theina. Thana pi chu. Hia chu mi khat ipi ham tile damlou vet na, Bikur Cholim, damlou ho vet na ahile, hiche damlou na vet na mitzvah pa chun, leiset kikiu lou, Gehinnom a kona huhdoh thei ding. Kichu la ve le. Tua hi, apoimo pen, agupna Talmud Torah, Torah jil chungchang chu pa ni khat, nit market bol leu hen. Talmud Torah, Torah jil. מה זה Torah jil? Hiche chu Sinai mol a Pathen ipi ham tile, Am Israel te Egypt a kona apuidoh a, Sinai mol a Torah ape hi. מה זה Torah? Manipur a na kium lai a chu, Manipur a chu Torah imacha khel lou hi na. Hia chu, Israel lhun ahile ipi nabol dem? Mi usa kidong sa na. Torah najil dem? A question chu i ngai ahile chun, na chu, khulai kidoh a kona question i ngai ahile, Israel lhun ahile Torah najil ding na, najil lou ding na. A khuti ahile chun ipi ham tile, ijil nom ahile jil thei, ijil nom ahile jil thei lou, ipi ham tile, ithu thu a kingam dan a potdoh sa na, najil nom ahile jil thei, najil nom ahile jil, nangma thu thu dan a potdoh hi. Hita sa na kigel hi. Ahile, a Torah ijil ahile, ma chu Judaim, Judaim hung kiti teng le, Torah a kingam hi. Avel vel a kana sei sei ipi ham tile, Judaim toh haodang a kikhehna ipi ham iti ahile, haodang ahi teng le, alamkai pu in ahet phot ahile, mipin ahe jong le na, akong tol pa tol nu a chi chi hi, atol khel ahile khel, atol phat ahile pha na, adih adih lou, aho pau sa adih adih lou, achom koi doh leu hen, aho si vet ahile chun ipi ham, a pastor pu ham khe poi, alamkai pu ham khe poi, ama in kong atol hi, amipi te ipi ham tile, ngol bet but na, amipi sia mo chi chi. Judaim ahi teng le, Judaim ho kiti hi, vadai Rav te poimo na, lamkai poimo hi, ahinla, mi jouse chunga, mi jouse in, Pathen thuhing pa jil dinga thupeh kipe hi. Ichan najil ding na, achu, hiche Pathen thu najilna dinga chu, avrek nei khal khal ngai lou hi. Khova mi jouse chunga, phat ijat na phat na, minute 5 najil ding na, minute 10 najil ding na, pum khai najil ding na, ni khat najil ding na, pung kah a ipi ham tile, ni ni najil ding na, khe poi ipi ham tile na. Achu, mi jouse chunga khova Torah jil ding pa ipi ham, eiho Judaim a ipi ham tile, a Torah pa jil ding khova um hi. Hita chu Rambam in, hita chu halakha posek nga abana ahile, ihet u chu la na, thu, ipi ham tile, thutan nikho teng le, Kavata itim la Torah question kidong ding chu ipi ham tile, Torah jilna dinga phat nakisem hinam? Why, ikisem lou ahile chun question aban um talou hi, kifail ta hi na. Avrek nahi ham tia hung doh ding lou chu. Torah pung kah 10 najil ham tia hung doh ding lou chu. Kavata itim la Torah, Torah jilna dinga phat nakisem hinam? Hiche chu ipi ham tile question masapen a hung doh ding hi. Gemara chu kinel nom a, ivan sapen, ipi ham tile, ipi pi le, poskim atam to dung sena chu question masapen chu, Kavata itim la Torah. Torah jilna phat nakisem hinam, question hung doh ding. Akhuti ahile, Judaim ho kiti ipi ham tile, mi jousen Torah ajil teitei ngai. Chu het ngai hi. Achu, Torah ijil lou a Judaim jui bol ding ti chu ithei lou hi. Na. Achu, Judaim mi khat ahi nom ahi ahile, masapen het ding chu, Juda khat kahi ahile, adan thu kajil teitei ngai ti mi khat het ngai. Khuti lou ahile, Judaim ajui pa chu kana lou hi. Stam a ipi ham tile na, mi bol bol a gabol hi. Achu het ding khat chu, ating ting a sei leu hen. Haolam haba muna dinga hi, Judaim khal khal hi ngai lou pi so. Het ding khat chu, mi tamtah in ipi ham tile, haolam haba muna dinga hi Judaim khal khal na. Haolam haba lutna chu, sia te, ami lhan doh te ta na. Sinai mala Torah pia le ipi ham tile, adih dan Torah kisan sah na, ipi ham tile, kafar har kigigi to, Sinai mol sa top sanga, Torah nakisan vai le pha, nakisan lou vai le ipi ham tile, nakithat diu ahi ti. Ken, adih dan Torah nape hi. Amaho chu ipi ham tile, Juda hung peng tau, jeh upai um talou na, apen vai le, mitzvah 613 abol teitei ngai tau. Ahinla, hichu abol vai le chun, haolam haba mu diu, bevadai, kipa man lentah mu diu, ana toh u tam chi, tina chu. Ahinla, haolam haba lutna dinga hi, Juda lampi khat khat ngai lou hi, lampi ni um hi. Lampi khatna chu, akhatna pa Juda iti a, anina pa chu hi ahile, Sheva Bnei Noach hi na, Noah dan sagi hi. Noah dan sagi het chu la na. Toltha lou ding, jonthang bol lou ding, ipi ham iti ahile na, milim hou lou ding, Pathen min saisui lou ding, ipi ham tile, thutan vaihop se ding, guchat lou ding na. Sa ing sa lai a sa a lha neh lou ding. Noah dan sagi. Mi khat in ipi ham tile. Tua kasei pa hi, keiman kasei ba chu, ajo khat le. Rav ten asei lou hi. Tua kasei ding pa hi. Het ding khat chu ipi ham tile, eiho, Bnei Menashe kiti u chu na. Kyo, Bnei Menashe kakhe ta ipi ham tile na. Khulanga chu, Juda hi sang kihung chu. Langa hung lai min, min nai sim lou na. Akipo na chu. Wai, far khis ma kilung. Min nai sim lou. Mata, ipra min nai. Asa no, yos min nai kasim lou diu na. Juda kisa lut lut na chu ipi ham tile original tah kihe chu. Halakha na vet teng le chun. Judaim kiti chu halakha kingam pa chu. Mi khat na, Judaim kabol ding halakha kajui lou ding ti ahile, Judaim hilou chu chu le na dei dei mi khat na, ama lunggel a Pathen hou got ding tai. Achu Judaim kiti halakha kingam hi. Halakha ivet na ahile chun, ajo chu giur kibol lou hi ahile, Gentile tabang hi na. Gentile ahi tiu hita chu sei na. Achu khulanga ipi ham tile Manipur a Judaim ibol lou ahile, ipi ham tile hakhana, giur bolna dinga practice na na hakhana hi. Achu ipi kasei ham iti ahile, Manipur a mi khat in, Manipur a mi khat, tua hi Judaim tau te, Manipur a Judaim. Khulanga Judaism houbol a, athi hi ahile. Na, Judaism houbol a thi hi amipa. La chu koi ding le chan ken. Judaism houbol a athi hi ahile. Israel a hunga Pathen kin bol lou sa pa sanga ipi ham tile achanvo len sang jo ding. Ahi chu ipi ham iti ahile. Manipur a Judaism bol ho hun. Na, alim a Sabbath ani u chu. Gentile khat Sabbath nina le thina tur u chu. Hichu ipi ham tile ahi ding bou ani tina chu. Hetu khat chu ipi ham tile. Noah dan sagi Gentile ten sagi bou nei u. Hiche sagi anei u hu. Akhat apal keh uva le thina tur u chu. Tekah a tua hi Juda te, tekah a Gentile khat in guchat abol ahi ahile, Torah dan dui chan a chu, Gentile te Torah in ipi ham ti thu atan ding ahi ahile chun, hiche Gentile pa chu tha ngai. Juda khat in guchat apal keh ahile, kithat lou chu. Na, phei, double a sah ding hi. Gentile ten dan sagi bou nei u, Noah dan sagi bou um hi, abon a hu mita hi chu, khat apal keh uva le thina tur diu chu. Hijeh chun Chazal hon ipi asei uvem tile, Gentile khat in Sabbath anit ahi ahile, thina tur ahi tiu. Gentile khat Torah ajil ahi ahile, thina tur ahi tiu. Hitia chu Gemara in asei chu. Hijeh chun tua hi Reshit Chochma in hilchetna apehna chu. Lama, ma, ipi boi jong na. Gentile khat Torah ajil pa chu ipi boi jong. Gentile khat Sabbath nit pa chu ipi boi jong na. Anit nom chu la. Na. Ipi boi jong. Aboina pa chu ipi ham iti ahile. Torah kiti, Sabbath kiti hu, Pathen in Am Israel te bou apeh ahi. Hijeh chun Gentile khat hung a la, ahung nit na ahile chun, ama hilou mi thil agu hi, gucha hi tha ding ahi. Hitia chu Reshit Chochma hilchetna apeh ahi. Hijeh chun Manipur a ahile Sabbath anit uva ahile, bevadai, Sabbath ahi diu va anit lou le sa na. Hijeh chun alim mei mei hi nit thei ve, Sabbath nit kiti tin halakha dungjui abon a nit tin ahi a. Chu halvai hon ipi ham ti chu bol thei uva halvai na. Hijeh chun, amipa Manipur a mi khat Judaism abol ahi ahile, na. Toltha, seta toltha achom koi le. Jonthang hoi, jonthang hoi na pal keh lou na. Milim hou, milim hou pal keh lou chu. Alhangpi a Gentile, vannoi Gentile te kipalna hu milim hou chu. Abon a milim hou kipal keh u. Thutan vaihom iti uva ahile, na mi kot na nei u na. Achu. Pathen min seiset lou ding ati le, Judaism ahi ta, hijeh chun Manipur a, Pathen min aseiset lou chu. Hute le, kima, Noah dan sagi chu abon a ajui ma vang chu. Ajui vang vang chu. Nit thei ve. Sa ipi ham tile, athing lou ni neh kha hi. Asul apal keh lou pi a. Na. Anche neh na lung neh kha hi. Asul apal keh lou pi a. Amaho dinga ipi ham tile asul lou pi a chu chu. Hijeh chun Manipur a Judaism jui ho, khulanga thi kha uva ahile, achanvo la alen hi. Israel ihung lhun uva ipi ham, adan thupeh jui lou uva ahile chun, gotna, tak, tak, tak. Hiti mi tamtah in het lou chu, nang pia. Hijeh chun, Judaism ipi ham tile, Gan Eden lutna ding, Haolam Haba lutna ding a, Judaism alampi khal khal hilou, Noah dan sagi um. Noah dan sagi ahilou ahile, Juda te hi. Judaism ahi tile chun, ana toh tam ta, Pathen chapa nahi ta, hina, dan chu ipi ham iti ahile, lengpa insunga, lengpa chapa nahi ahile chun, nadei dia nahin thei lou chu. Lengpa chapa nahi teng le chun, ipi ham, napa natoh nakithopi ngai na, tafkid tamtah nanei tina chu. Juda te ahi teng le chun, achate hita, lengpa chapa hita hi, akinu tamtah anei u, mo mi hita lou, amaho chu Gentile te dong hita lou hiu, ana toh ong tam, lou ong lou piu, ahi ding banga apa thusei pa chu bol uva ahile, kipaman sangtah amu diu thil hon a asang sang hi. Ahinla, apa thusei anit lou uva ahile chun, agotna pau sang sang kit ding. Nethei ve. Just neokhat ipi ham thakda ba neokhat gasei a. Just, itiham khat na isopi teho Manipur a itiham khat na na. Abon a Israel hung nom a Israel hung tauvin tin na. Itiham khat na Manipur a thi kha ahile chun, ipi ham, chutobang chu kilhamon thei hi. Just ipi ham tile, Manipur a Judaism a ipi ham tile, thi ho hu na. Israel hung jou to poi ipi ham tile, na puna nom vale ti ding hilou. Question chu ngai tile, nang joh chu ipi ham tile puna nom ding hi. Nang Israel gam a nom ta, Juda nahi ta hi, Pathen kin nabol na, Torah najil le, lou jil lou hi, why chu, Judaism a foundation chu Torah a kipan ta. Amaho Torah jil ngai lou hiu. Hijeh chun, Juda khat ahi ahile, amasapen a, Judaism a foundation Torah a kipan hi, Torah. Torah a kipan hi. Tidan chu ipi ham tile Torah najil ding. Ijat najil ding na, nangma thu a kingam tai. Mi jousen Torah ajil teitei ding. Question masapen a kidong ding chu, Ha'im kavata itim la Torah, Torah ajilna phat a kisem nam ti question kidong masapen ding. A question ma je Torah. Hiti chu Sinai mol a Torah ana kipeu. Pathen in ipi ham tile, Am Israel te Egypt a kon ana puidoh a le. Hapta sagi jou a na, ni 50 nikho a, Sinai mol a Torah ana pe chu. Hiche Torah apehna a kon a het ding chu, ipi dia Sinai mol pau Sinai mol atiu ham ti chu. Ipi dia Sinai mol atiu na. Het ding chu hiche Torah kipehna a kon a hu, ipi dia Sinai kiti ham iti ahile, Sin a leiset a ipi ham, Am Israel te chunga thetna hung kipan ahitai tiu. Dan chu alhagao in ipi ham, Gentile te toh, Torah kisan masang uva chu ipi ham iti le, amaho chu Juda te chu Juda umna hilou chu. Pathen in Sinai mol a kona ho, Judaism hung kipan tan, ipi ham itile, Juda tah tah hung kipan ta hi. A chu, hung kipat phat na chu, Torah kisan phat uva chu ipi ham. Why? Alhagao chu, masang lhagao tabang hitalou. Gentile ten engsetna chung uva anei uva, chua kona chu sinna ana, vannoiya sinna, Juda te chunga thetna hung kum ahi tiu. Hita chu sei u. Hita chu sinna ana, Sinai mol hu sinna ahi tiu. Ha? Ha? Samek. Hia chu, chua kona chu Torah hung kipan hi. Ma ze Torah, amasapen a Torah. Chazal hon ipi sei em itile, mi khat in, hiche Torah pa het diu chu. Amasapen a, a Torah chu adan thupi hi. Na. Tua hi, gari kathou ding ta chu. A chu, amasapen a theory kajil ngai chu la na, hilou na. A theory get lou ahile ti ong. Theory kajil ding, abana practical kabol ding, gari kathou ding chu na. Example, het thei ding, ipi ham itile, het thei dinga. Hia chu amasapen a theory najil chu. Hia chu Torah chu, Judaism bolna dinga a theory hi. A theory hi. A chu, leiset thil ahi ahile chun, tua gari thouna dinga chu a theory najil ahile, nahet ta, exam nabol napass ta, athou dinga najil, okay. Na, a chu, amatara pa chu Torah, ipi ham itile gari thouna ding chu. Ahivanga Torah jil ahi tengle chun, Torah najil pa chu ipi ham, Torah jil kiti tengle, Zohar ho gaphoh a, Gemara khat khat ngai lai chu, ipi ham itile Torah jil phat na kisih ipi ham itile, nangin halakha ho najil na, halakha ipa um kei poi na. Hiche phat na kisih pa, chu chu Torah Pathen thu hi, itin khut sil ding na, iti le bracha sei ding ham, iti an neh ding ham, iti tao ding ham ti, abona Torah hi. Torah hi ti tengle chun, a level level a um hi a, ahivang abona Torah hi na. A chu mi khat a Torah ajil ahi ahile, hiche Torah ajil pa chun, a Torah ajil pa chun, Judaism pa ipi ham itile, athupi pa suhbulhit na dinga chu, asuhbulhit dan ahetna dinga chu ajil ngai hi a. Hiche ahetna dinga, abolna dinga chu, ahet ngai hi a. Ahetna dinga chu ajil hi a na. Ajil ding, ahet, chua kona chu abol ding hi a. Ahinla, hiche a Torah jil mei mei, ajil pa chun. Bolna dinga ajil kiu kiu hilou, a Torah jil pa chun tha nei dan dan chu ipi ham itile Chazal hon ipi sei uve. Torah kiti hi mei toh kitekah ahi ti, hita chu sei u. Hia chu mei toh kitekah ahi. Mi khat in Torah akiti ahile chun a Torah jil pa chu mei toh kitekah ahi. Chunglanga Gehinnom a meipa in ipi ham itile a Torah meipa chu akah thei lou ding ahi ti. Hia chu Chazal hon ipi sei u em itile chu ahi ve leu hen. דכל מאן דאשתדל דאורייתא, hoilai ipi ham itile Torah kiti khat chu ipi ham. אשתזל מאשא אחרינא דגיהינום. ינצל מאש אחרת של גיהינום. Torah mi khat akiti ahile, Gehinnom a meipa kona kihuhdoh ding ahi ti. Hetna khat chu Torah jil ali, ichan a lian am ni khat ga ve leu hen. Hoilai mun hile, mitzvah u se la, Torah jil mitzvah khat hi ana. Mi khat in, tidan chu mitzvah khat bolna dinga hi, ipi ham itile panlah ngai chu. Na, amalim panlah, amalim ipi ham itile, na mitzvah na subulhit na dinga chu panlah chu. Na panlah pa chu, na, mitzvah subulhit na panlah hi a, hiche na panlah pa chu mitzvah kisim chat lou chu, mitzvah tah tah. Tidan chu, sukkah mitzvah ka subulhit na chu sukkah ka sah chu na. Sukkah ka sah chu pan ka lah na hi chu. A sukkah ka sah a le, a sukkah a chu ka chen lou ahi ahile chun, pan ka lah na pa chu, pan na bei tabang chu. Ahinla, sukkah ka sah a le, a sukkah sunga chu ka chen ahi ahile chun, na, ka sah lona pa chu ka subulhit hi, chua kona chu ipi ham, ka sukkah sah pa chu ipi ham itile, mitzvah neo khat ne thei ve, kijop man na nei u chu. Torah ahi tengle khuti lou hi. A Torah na jil pa ipi ham itile panlah na pa chu, a Torah pa chu, na jil pa chu mitzvah ahi. Ipi ham itile mi khat amalim a kipaman na, kipaman muna ding ahi tengle chun ipi ham itile, mitzvah u se, sukkah na sah, sukkah na chen lou ahile, kipaman um lou chu, sukkah na chen lou pi a. Tefillin na soh a, tefillin na vei lou ahile, kipaman um lou pi chu. Pan na lah vang a chu na. A tefillin na vei lou pi, na vei na a kipaman na mu chu la. Sukkah na chen a kipaman na mu chu la na. Matzah mitzvah, matzah na kichoh a le, na neh lou ahile, mitzvah um lou pi a. Na neh a kona mitzvah chu la na. Torah hi ting le ipi hei, na Torah jil pa chu, adan thupi. Suhbulhit na dinga kahet ngai, kahet na dinga kajil hi. Asa na jil pa hung chu mitzvah hi. Ne thei ve? Mitzvah dang um lou hi. Amalim a kihambolna pa a chu ipi hei kipaman Pathen apeh hi. Hiche kihambolna a Pathen kipaman eipeh kiu kiu hilou. Hiche kihambol Torah ijilna a kona chun. Hiche Torah pa chun, Gehinnom a kona mi akaidoh kit ding. Thei ve? Phat chong lhung chai. Asa ipi khel lou ham iti ahile. Torah, mi khat na Torah le ipi ham chule, amasapen a, Judaism ahung ting le, Torah poimo pen hi. Amasapen a Torah number one hi. Torah um lou ahile, Judaism um lou hi na. Sinai mol a kona Judaism kipan hi a. Chua kona pe Sinai mol a Judaism kipan hi a, Am Israel toh kipan a chu Sinai mol a hi a. Chula chu Torah na kisan lou le Pathen abon a suhmang ding tai a na. Chua kona chu ipi ham tile, Am Israel te phal le phal lou ho chu hung kipan ta, hung kipan na hi. Hiche Torah pa chu Judaism a foundation hi na. Hijeh chun ahile, hiche Torah chu akiti ahile, achu Pathen akipasah e tiu ne thei ve. Pathen a dinga ipi ham iti ahile, Chazal hon ipi asei uvam iti ahile, asei me ta se ti. Kachate hon milim hou tau, ta hou tau hen ti chu. Milim hou tau hen e ti, ahivang ka Torah pa dalha tau hen e ti na. Achu mi khat ipi ham tile Torah akiti ahi ahile chun, Torah akiti ahi ahile, ache khel lai jongle, hung kile thotho le ti. Ahivang Torah adalhah teng le chun, kinungle na hahsa hi. Torah in thanei dan chu ipi ham tile, mi khat Torah akiti lai sea chu ipi ham tile, Pathen kin, iti ham tile, Pathen kin bolna chu khilhahna kalto nom thei chu ana. Ahivang Torah akiti ahile chun, a Torah pa in ipi ham tile, thaneina ape, anung kaidoh kit thei ti. Aba Or HaChaim Kadosh in ipi hilchetna ape ham iti ahile, kasei khel lou Parasha Chukat ha ken. Or HaChaim Kadosh in hilchetna apena chu Torah chungchang ipi asei ham iti ahile, Chazal hon hitia asei u. Aveira mechabe mitzvah, aveira lo mechabe Torah ati. Tidan chu, example khat na ipi ham iti ahile, Or HaChaim hilchetna apena chu. Leiset a mitzvah tamtah ana kibol ta hi, kum 110 neo tile vana kikalto ta. Ikalto ahile, mitzvah tamtah ibol pa chun, vantil tamtah asipdoh hi na, eikithopina tamtah apang, asipdoh chu. Itiham khat na, chungla ikaltona a chu, itiham khat na, chonset ibol aum kha ahile, chonset gimnei tahtah in ibol kha ahile, hiche chonset ibol pa agimnei tahtah ho chun, mitzvah ibolna a kona vantil ho chu asuhthip thei ahi tiu jeo. No ham te hi vo na pan na bei, ne thei ve. A mitzvah kipaman chu um hi ahinla, hiche vantil akithopi ding ho, hiche Reuven, Ploni, ama ipi ham tile mitzvah chu abol e tai ipi ham tile asei ding pa chu, chonset ibol ho chun, vantil ho chun na, asuhthip thei ahi tiu. Ipi ham tile, aveira mevatel ipi ham tile, mitzvah tiu na. Aveira mechabe mitzvah tiu. Tia chu, chonset nabol pa chun, i mitzvah bol ho chu asuhthip mo. No ham hi vo, kithopina ham hi vo tiu. Ahinla, aveira, ipi hei, lo mechabe Torah ti. Ahivang Torah najilna a kona ipi ham tile, vantil kisem chu, chonset in abol ho vantil ho in, akam akhuh thei lou ahi ti. Tia chu, eiho Judaism a dia apoimo chu ipi ham tile amasapen a Torah hi na. Achu Torah jil, apoimo dan dan chu. Adan thupi isuhbulhit ding a het ngai hi, ahetna dinga chu jil ngai hi. Najil ahi ahile, hiche najil pa chun. Na. Vantil asipdoh hiche vantil chu ipi ham tile chonset nabol teng le chun, hiche vantil hi chu chonset nabol lou chun, na vantil ho, Torah jilna a kon vantil ho chu ipi ham tile akam akhuh thei lou na. Thapina ipi ham tile mo, ham thei nalai, hiche mi pa Ploni in Torah jil e ti pa chu, asei thei nalai, akam akhuhpi lou hi. Aban hiche Torah jil pa chu mei tabang hi a, Gehinnom a ipi ham tile khat, hiche ipi ham tile Gemara in, Masechet Chagiga ipi ham tile na, tua Elizabeth avui a u chule na, Gehinnom a lutna mei kah thei lou chu. A Jesu ipi ham tile, kofer su ta chu na puma, kofer hi ta. Gehinnom a lut le mei kah thei lou hi. Achu Rabbi mi kei ka kailut dia tia, Rabbi mi kailut, Rabbi khon na kaidoh kit na. A Gemara bi kichu la ipi ham tile, Torah ipi ham, a Torah pa chu aven chu. Gehinnom a lut hi, a Torah pa ipi ham tile, aven. Achu Gehinnom a kah thei lou chu, kah na lou hi. Achu Torah ichan a lenam na, Torah. Mi khat Torah jil ahile Pathen ipi asei e. Avodah Zarah ho na Torah jil hen e ti, Torah jil uva ahile, Pathen a kinungle thei ding. Torah idalhah uva ahile, Pathen a kinungle hahsa hi. Mi khat Torah jil a isei a chu, khisuh jongle, kinungle thei kit e thanei hi. Achu Torah ichan a lenam na, a mitzvah bolna ding kiu kiu lou. A Torah jil pa vantil kisem toh ipi ham tile thanei hi. A Torah jilna a kona chu Pathen upi kipah sah ahi. A Torah jilna pa chungchang chu ipi ham khonung teng le question masa pen a na, Kahim kavata itim la Torah question kidong masa pen kit ding ahi. Hia chu ipi ham tile Rapa in, agupna ipi ham tile, Gehinnom a kona ihuhdoh thei khat chu ipi ham tile, Torah a kidih ahi. Adang ho ipi ham tile, bikichul a sei leu hen, abana agupna hi ahile chun ipi ham tile, mitzvah tefillin a mi khat achih thei ahung le na, hiche mitzvah tefillin a achih theina chungchang pa chun ipi ham, mihing pa ipi ham tile, Gehinnom a kona huhdoh ding tia, kamuvan ipi ham tile, tefillin chih thei ti teng le, bana vei ding ho, aveina mun a vei ding, lu a, alu koina mun a koi ding na. Hia chu ipi ham tile lu a, hilangpi a chu ipi ham tile isam akena na. Hilangpi a chu example khat na, idea tol diu diu chu ana ta. Mi khat chu, kum, Torah ha jil, ading tol ta chu na. Chu, hoiya ho koi ding lu chu tefillin pa chu. Hia chu asam agol han lai a. Na, hoilai a na ki am na. Dan chu te example khat na ipi ham tile, dan chu igol han lai a, isam chu lai a, akeh pat ahile chun, na, asam akena pat. Achu ite eu nunga, hichan langa, atol kha ta jong le, lai mun a chu koi le kasher hi, ne te ve, asam ana kena mun chan a chu na, chu chu valsah got lou ding ahi. Bana i ahile chu ipi ham tile, chuba iban pa hi, ita ijat ahile, itha pa hung potdoh pa hi na, aboh pa hi, keh ni ana koi a, akeh pa, anoi lang pa na, tuma ana koi ding. Achu, abana ahile, chu, alhangpi a ipi ham tile chih thei chungchang hi ahi, achu mi khat tefillin chunga achih thei ahile, achih thei ahile, tefillin mitzvah achih thei ahile, Gehinnom a huhdoh ding ahi. Agetna hi ahile, poimo pen, Shmirat Halashon, kam kiven ding ahi na. Achu kam kiven khel a pha ding um lou. Tunia Sefer Chassidim ni, ipi ham tile, Chofetz Israel a seina chu, ka kam a thu kasei masangin, na, ka thu hi kin ama chunga vai kahom e ti. Kasei doh jou a kon ipi ham, ka thu in kei chunga vai ahom e ti. Ne thei ve. Thu kiti nasei doh masang sea chu nang thu thu hi, na kam nang thu thu hi. Nasei doh jou teng le na thu hita lou. Na thu joh nang chunga vai ahom ding ahitai ti. Ida chu sei u na. Achu kam kiven ding khel a hoi, ahoi ding um lou hi. Abana ipi ham tile, Reshit Chochma na seina chu ipi ham. Sefer Chassidim a seina chu, ipi asei ham iti ahile, ken Reshit Chochma na ipi ham, Sefer Chassidim a kona ipi asei ham iti ahile, Torah jil chungchang jong na. Thu ha sei hih ne, ngai ha ngai ne. Nasei teng le ipi ham, najil be ding um poi, nathil jil a chu nasei bou e ti. Na ngai ahile, najil lou ho, ipi ham tile na ngai be re ti. Ida chu sei ne te ve. Isei ahile tua ipi ham tile kasei jong chu, ijil sau mi kiseipi bou chu. Tua ka thusei na kona chu kajil be talou pi chu, kajil sau mi kaseipi bou chu na. Ahivang angai ho dia chu na ngai le chun, min het kha lou, min nan seipi hi. Khuti le na ton jo hi na. Hia chu, Lashon Hara, amasa pen a ipi ham tile tua isei pau, Lashon Hara kiven ahi, akona hi ahile ipi ham, Izaken Arabi, mipi te ipi ham tile Torah mitzvah bolna pan ala ahi na, akithopi hi, asomna hi ahile, Motzei Shabbat na Gehinnom isei pau hon na, hicheng hon, Gehinnom a chu, Arapa in bikichul a ipi ham tile, ipi ham, mi khat in, etcha, mitzvah tamtah um jong le, mitzvah sung uva, mitzvah jam khat in, segula tha nei hi, hiche mitzvah chu mi khat etcha la kona, tua Gehinnom a kona huhdoh thei, akhatna chu Kiryat Shema ahi ding banga sei, anina chu ipi ham tile Shabbat nikho Seudah vei thum ahi ding banga anit hi, athumna, achunga asan agenthei ding Pathen in kipah tah a kisan hi, alina a, ipi ham, tzedakah mitzvah ha bolna, angana a, Bikur Cholim damlou ho agavil hi, agupna ipi ham, Torah kidih hi, asagina ipi ham, tefillin chunga chih thei, agetna a, Lashon Hara ipi ham tile kam hoidoh a kiven hi, akona ipi ham, mipi te mitzvah bolna pan ala akithopi hi, asomna ipi ham ti ahile, Motzei Shabbat a Gehinnom, hiche thil somna Arapa in bikichul a, hiche thil som chu mi khat achih thei ahile chun, Gehinnom a kona ilut kha jong le, ihuhdoh ding ana kinemna um ding tina. San ipi pi le, phat song val ta in na. Shiur lahdoh jouse chu tuni kha achaina dei tan, shiur ilahna ho ipi ham tile, iseidoh jouse chu abonchang keiya, Leilui Nishmat, Noam ben Rachel, ama lhagao dopsang na hin tina, jing ani sagi na dei tan na. Achu ipi ham tile, ani sagi chana chu alhagao pa in te, kive le, kive le le ati uva na. Idalhah nailou hiu. Ani sagi jou teng le ipi ham tile, chan khat na potdoh ding, ani 30 le potdoh be ding, ne te ta chu ban nei cha. Achu apoimo pen chu ipi ham tile na, apa in hoidoh a Kaddish sei ding chungchang ipi ham tile poimo pen ahi a. Kaddish kiu kiu lou ipi ham tile, alangpi a Kaddish chu ipi ham tile na, kingap nai ga sei tu ya ne thei ve. Thil hoi tamtah um hi a, ama min a lhagao Leilui Nishmat a kana thil si de pa na. Hia chu, eiho Juda te hamphatna khat, hamphatna khat chu ipi ham tile, thi jou teng jong le ipi ham tile lhagao te hing nalai hon na, kithopi theina ipi ham lampi kinei nalai hi, eiho i hamphatna hi. Vannoi miten chu anei lou hi, eiho inei u, mi hampha te hiu, i shiur lahna u chu ama lhagao dopsang na hin tin na. Abana ipi ham tile, insung mite jong ipi ham tile, asim lhamonna hin pen lang na, apa jong thahatna hin pen lang, anu jong ipi ham tile, adihsah anu jong ipi ham tile, lhamonna hin pen lang, a insung ipi ham tile, asim kin bolna a, thahatna in ahilou a na. Ipi ham tile Noam um te hi ung le lhah dai nom lou a, a insung te, ipi ham tile, ti thil chung su, tu chung thil chu a kona, Hashem kin bolna joh a na, hatna machalna nei uva, Hashem in a chung uva, ipi ham tile, mi het thei dinga, mi vet dinga hahsa thil ho, a chung uva lhunsa Hashem in, ipi ham tile, amahon kipa, Hashem kin vaihopna kipa tah a san thei, Hashem in thahatna piu hen lang na. Hashem kin bolna ipi ham tile, eiho, chulai a, shiur a hung ho jong, eiho, i bonchan kei uva ipi ham tile, ama kin bolna, hatna le, machal le, khantouna i nei thei diu Hashem in i sulah nau chu. Eiho le, amaho insunga dinga, dihsahna amaho insunga dinga na, Hashem in hin vaihom pi tahen. Rabbi Hanania ben Akashia omer.